Hiche jan na, hiti hi, lamkai te ni ahung don chun, ken jong kana sei, koi in gel doh mong mong ham kati, kadong in. Kakipah dan jong chu kana sei tan. Tua hi iboinau hi, ihesoh kei uvin na, i by heart soh kei uvin. Athu ala jong atam mama jingin, lamkai hon jong thei toh asoh na keu chu ihe uvin, imu uvin, ija uvin. Ahinla ichan idei u tam ti jong isei a hah jing ahi. Ache ho chu alamkai ho khut a kikoi tan tin na. Eiho nute ho chun tua jan na hi, ibol thei pen chu ahi in. Tuchung boina chungchang a hi, thu le la tamtah um hen lang jongle, kei lungsunga vang chu aum talou ho toh a inkote na, number one kalunga hi khoi jing jing ahi, chule, volunteer ho, tuni chana Pathen jal a, Pathen phatthei a, eiveng ho. Amaho ahin. Chuteni lou hi kei kalunga kaumsah a. Ahi kei lungnom tah a, kei ham na, kipah tah a, thanom tah a hi, hinkho ana kimang ahi. Agaljam cheh cheh jongle Pathen jal in, agaljam lah a jong Pathen jal in, galjam kahi, tilou a, aum thei loi lah a, kipan kha jeh in Pathen thangvah in. Chujeh a chu, adang ho hi sanga, ahahsa aboi ho dinga chu bol thei aum ahile, mi khat in ibol thei chu ijat in kapang e kiti lou le, khat na le, khat ho hin seikham jong hilou, koi in apachat kham, ahi khat kham, icha umlou hin, hijongle, ache chu athupi pon, mi hon agel u chu athupi pon, ei sunga pat a i intention, i heart a pat a hung doh pa chu, i konatna pa chu, chuchu apoimo jo ahi. Ache jeh a chu, chi gel pum pum a chu tuni chana hi, ahi tia hi, Pathen jal a pan kila ahi. Lamkai ho hi kapachat mama jingin. Atheng theng a kei jong kapanpi nom e, kakal nom e, kiti lou jong khatcha kabol thei umlou ahi. Kahung la kahung jou pon, hoiya um u ham, na imacha kahe pon, nangho beiya chu imacha hithei deh lou ahi. Nangho jal a, lamkai ho jal a, nan geldoh uva, nan gol uva, tia chu aban ban chi a, tuni kilhung ahi. Pachatna sangtah kahin pe nom in. Tua aum talou ho hi, martyr hiuvin. Khat khat a hi a in cheh a hin ga kigal hen lang na, ga kitoupi hen lang, ga kihoulimpi hen lang, nom um ahi. Chance chu la um mong mong pon, aum lou jeh chun, tua kibol pa hi. Hichea hi pan akila ahile, ipi hijongle, konatna pumna toh, ngailutna toh, ken jong kan kala e ti pa chu, ahi, kei gel pa chu. Bol thei chu alhom mama jingin, hihen lang hijongle, alhom e kiti jongle, bol da tange ti jong chu apha pon. Lhom hen lang hijongle, akibol ham ham a, akipan khom ham ham a chu, themcha khat beh chu, panna inei cheh uva ahile, ei ding jong anom in na, ating le Pathen deilam jong ahi in, ating le, nampi dinga en jong pan ilan chu, ilan a thei sun sun ahi jeh chun, katha anom in, tha jong kasah in, ka support mama jing in. Tua hi, henge, masanga Kangpokpi a kihou pa jong chu, nahung hesah jiji nauvin, hijongle kihung jou pon na, tu chung chung ahile, 26 a kakile ni, 25th kati jing a chu na, lemchang kasa mama jing in, chujeh a chu, Pathen in hahsa ahile, phat chu kimang khom in tin, nabon uva chunga chun kipah thu kahin sei in, hiti hin pang pang jing un, tua office jong kamu ahile, iti ham, anop dan chu, Delhi langa office ho namu chu, neocha cha, iti ham, neocha cha ngen chu hi jing langa phone na a thil kibol ahi. Chilang in lang joh ahi, ma jouse ana vah in, chi office jong lenpi tah nom tah nanei nei tin, ating le district chung chung a pat a panla ho jong kagel ahile, jani la kasei tobang chun, ahi tia, achung lang vang chu ken kahe pha pon, kei boipi ding jong ahipoi na, amaho boipi na hinte. Hijongle a eiho la level a kakipah, kapachatna, a nangho jal a jong chu ei jong chu, ei kitilkhou ahi jeh a chu, nabon uva chunga kipah thu kasei nom in, loite, adang dang ho, nute ho koma jong ana sei uvin lang. Hiti hin ikham kham un nute hon ibol ding tol chet u ibol u ahin, akisei til chun tamtah hin, ei kum ei chan jong khat ding um a, Achuti kati, ati jong tamtah um na chu na, ken jong kaja na chu. Ahivanga chu jong chu aphana ibol ding ahi na. Hijongle atung dia, nute hon, ibol ding nom tah na, ibol ding a nom tah, geldohna Pathen in ahin pe u ahin na, ageldoh thei uva, ati chu, itin bol u te ti thei u chu, vangpha, ati hi jongle. Tuni chan a pan na, Pathen ithangvah un, ati le lamkai ho jouse jong avel avel in nabonchauva chunga, kipah thu kasei, nangho jal a chu keihon jong, themcha cha kahung pan thei ji din, kipah thu kasei, mabana jong, chingti neilou, ahilouleh, angai akhohna chan a chu, pan hin la uvin lang, keiho chun, tia hi, kahi thei dan a moral support ipi, na, taona hihen lang, ipi ham support kahin bol jing jing diu ahi ti jong chu, kaga sei nom in, hiti chan chu hihen lang, sei kit sei vang um ahile, thim un lang. Sei kha ti sun sun a um kha ahi, sun Pathen in bonchauva ding phatthei. Amen. Amen.